22 di januari 2023 Den e nomber dje úniko Dios berdadero, Kreador di shelu i tera, laman i fontena di awa, Jehová Adonai, the Almighty, e Gran Amitá. Den e nomber di Jehová esun poderoso den bataya. Jehová nos konsolador, Jehová nos salud, Jehová nos bandera, Jehová nos proveedor, Jehová nos sanador, Jehová ku ta tur kos awe meinta, e úniko Dios berdadero, Dios di diosnan, Señor di señornan. Den e nomber di Jesucristo nos Señor, Dios enkarná ku a tuma forma e humanidat, bini parse medio di karni di piká komo ofrenda pa piká, i muri pa piká i paga e debe di piká ku ta morto eterno, habriendo kaminda pa salbashon i bida eterno den Kristu Hesus, nos Señor, Salbador Jesucristo, ku meresé tur tur honor i gloria. Den yama Spiritu Santu ora e ta bai e ta primintí e ta bin bèk serka nos. Den e personahe Spiritu Santu. Bo awe meinta, den e nòmber ei bo wòrdu bendishoná. Mi ta saludá bo awe meinta ruman i deseá bo un siman, un djadumingu, un komienso di siman sumamente bendishoná. Ta mi orashon ku e Dios ku a primintí ku si nos busk'é nos lo hañ'é, bo hañ'é awe meinta. Ke Dios ku a primintí awe meinta, boso lo buska mi, ke ta I boso lo haña rekompensa. Esun ku a primintí, Lo mi rekompensá esnan ku ta buska mi. Esnan ku ta bini serka mi mester kere ku mi ta i mi ta rekompensá esnan ku ta bini serka mi. Ku e Dios ta wei mi ta bendishoná bo inmensamente. Ten vershon ku a wei mi di bèrdat den e ora di poder aki a wei mi ta. Señor manifestá den bo bida. Mi ta invitá bo for di awor. Awe mas ku tende i skucha. Señor ke hasi algu den bo bida. Awe meinta nos tema ta Bo sa kon tende bos i bo por tende bos di Dios? Oh, e mensahe djawe nos a mira ku fe ta bai move montañanan. Pa medio di fe tur milagro lo tuma lugá. Pa medio di fe tur loke bo pidi bo por risibié. Ma hopi nos no sa kon pidi ku fe. I awe meinta fe ta nifiká kere Dios i aktua riba Dios su palabra. I awe mi ke invitá bo. Tin un hende ku Dios ke hasi algu den bo bida awe. Tin un hende wardando un kontesta divino. Awe si ke bisa bo mi ke papia na bo. Oh, tin un hende ku awe meinta ta wardando riba su salud, wardando riba un porta habrí. Tin un hende den un situashon di famia. Den un situashon di famia finansiero. Señor bisa bo, si bo tin fe sufisiente pa kere mi, bo tin mira mi man move. Pero bo fe ta un akshon. Awe meinta, fe ta ora Dios a papia, Abraham a sali bai. Ora Dios a papia, Noe a bai. Ora e muher di, Si mi touch e zòmi su bisti, el a bai. E leproso, Señor di ku nan, Bai, busca na boso mes. Segun bo ta bai, segun bo ta tende Dios su palabra, pasobra fe ta bin dor di tende su palabra, dor di obedece su palabra, fe ta bin. I si awe mainta bo bin rumba, mi ke bisa bo, Señor ta bin ministra na bo. Nos mira ayera mainta hende sali testifica despues di sirbishi, kon Señor a toca nan. Awe mainta bo tambe, this is your day. No laga kabesura, desobediencia, prehuicio, nada stroba bo. Sali bo bin awe mainta. Bini den palabra di Dios. Dios bendiciona bo. Bo ta den sintonia awe mainta di bo emisor ku diferencia robodial. Bo ta skuchando 92.7 FM. Esei ta Radio Delta. E diferencia bo emisora positivo, educativo, e diferencia robodial. Pasobra no ta e diferencia di berdad. Bo ta skuchando awe meinta, bo ta siguiendo pagina tambe di Facebook Ministerio Ora di Poder ku ta e programa aki Ministerio Ora di Poder su pagina di Facebook. Bo ta skuchando Radio Delta awe meinta atraves di 92.7 FM tambe Facebook, YouTube Ora di Poder. Ku Dios bendishoná boso tur riba e dushi dushi meinta aki di bèrdat. Mi ta bo sirbidó Bruma Aisha Licene awe meinta. I bo ta den e ora di poder. Nos ta konfia Dios. Señor a primintí su pueblo di wak, Boso lo risibí poder ora Spiritu Santu bini riba boso. I boso lo mi testigunan den Herusalèm, Samaria i Hudea, i te na e último skina di e tera aki. I awe meinta nos por duna testimonio di e poder di Dios. Bin awe meinta eksperenshá e poder i e presensha i personalidat di Dios. Lo bo no bai mesun kos bèk. Tin un hende ku mester di un palabra, un milagro, awe kòm. Dios tin un plan ku bo banda di tende i skucha awe mester rospondé i lo bo mira. Ora leprosonan a bai na kaminda, bo tambe. Ora Pedro kuminsá kana na kaminda na e invitashon di Hesus, O, o, el a kana riba e awanan. E hòmber siegu na kaminda bin ta mira, O, bo ta bebe meinta. Lo bo bai bèk diferente. Dios bendishoná bo dushi meinta aki. Pensa ku pleno aña bo meinta masha masha pabien ku Dios bendishoná bo ku bida, ku salud. Ekspandé bo teritorio, hasi tur área di bo bida prosperá, bo salud, bo bida, emoshonalmente, spiritualmente. Den tur Señor dje Palabra bo por tin avans i prosperidat den e nomber di Jesus. P'esan ka lanta wei meinta enfermo mi orashon ta ke man sanador di Dios por ta riba bo, restaura bo kompletamente. P'esan ke malesa por ta kroniko o terminal, no tin solushon humano. Of e malesa ke ta menasa bo bida. Pone bo konfiansa den Dios i tuma bo seguro di bida. Pasobra esaki ta seguro di bida. Mi ta e resurekshon, Hesus a bisa, i mi ta e bida. Esun ku kere den mi, anke e muri, lo e biba. I esun ku ta biba i kere den mi lo no muri nunka. Pues si bo kere den dje, bo ni muri. Lo bo bai un soño, pero no morto. Anto soño ta para un momento, pero e siguiente momento bo wowonan habri mira e gloria di Dios. Mira e Yu di Dios ta manifestá den gloria i mahestat pa lanta esnan ku a muri den dje. Pone bo konfiansa, bo speransa den e Dios ei. No bandoná tera sin e seguro ei di bida. Right? Felismente pa esnan obviamente ku a lanta tristu i deskonsolá, mi orashon ta ku Dios por konsolá bo manera e so por. Sta lamentando morto di sernan stimá, lamentando kualke pèrdida, separashon awe meinta. Ku e Dios ku ta kolektá lágrima den su butishi, e Dios ku por ordená hende stòp di yora awe meinta, ministrá na bo kambia situashon awe meinta. Pa abo ku bo famia den un krísis kisas finansiero, di relashon, di mayor i yu, di pareha, di mama i tata, enfin, bin a kaba. Ai mi ke invitá bo, hasi loke nan a bisa di Hesus di hasi loke bisa bo. Hasi loke bisa bo, e lo mira diferensha. Hasi loke yu bisa bo. Mi ke invitá bo meinta buska e presensha di Dios. Trese bo awa. Trese situashon, trese e kanika bashí ei. L'e wòrdu yená ku awa dje Palabra di Dios awe mainta. I e milagro lo tuma lugar. Bin ku fe, bin ku e bashí ei ku bo tin awe mainta. Tin un hende awe mainta finansieramente den kualke situashon difísil. Djis yega awe mainta, mi invitá bo tambe awe mainta ku Dios konsolá bo. Pa un tumba abou awe mi orashon ta ku Dios lo ta lanta hende pone bo para na bo un kantika nobo. Saka bo for di e pos di lodo na bo fortalesa, bida nobo, vigor, resilensia i logra kosnan grandi. O pa abo awe mester mara na kadenan di bisio, komportashon no deseá, debilidat, raso di karakter. Mi orashon ta ku e Dios por kambia hende di paden bai pafó. E Dios ku no tin nada imposibel p'e, transformá bo bida, bo sirkunstanshanan, si bo e hòmber i muher ku bo mester deseá di ta. Pa tur petishon awe mi orashon ta ku e Dios ku a inkliná su orea den ora di poder, skucha bo awe meinti i bendishoná bo. Ki bo por spera awe meinti for di awor? Nos pone dos hombernan di orashon pa bo awe meinti. Awe ta nos ta Señor ta bisa mi ta papia un bia, boso tende dos bia. Awe mente mi ta repetí den un forma integral e temanan djayera pa esnan ku no por a skucha i si bo skucha un bia bo skucha di dos bia. Bo sa kuantu bia Señor a bisa Samuel, Samuel, Pedro, Pedro. Kuantu el a bisa Juan, Juan, Saulo, Saulo. Mi papia dos bia. Awe mente tin un mensahe pa bo, tin un palabra pa bo. Mi ta hasi invitashon na hendenan pa yama awe mente, esnan ku no por yega. I bo yama ta yama ku fe awe meinta. Tin dos sierva di Señor ku Señor a inspirá duna e palabranan awe meinta di konsuelo, palabra di fortalesa. Dios a duna nan sigur sabiduria pa nan palabranan di konseho sabí. Dios a inspirá nan awe meinta. Nan a bisa, Señor, a tambe ki papia atraves di mi. Nos tin dos number awe meinta, ocho, seis, ocho, 88, 91, tuma nota dje number bo ta asina familiar kuné, Ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un i otro number tres bia ocho sero un bini por yama bo meinta pa bo peticion di oracion pero ma ministra na bo meinta pa e ruman aki bai di acuerdo cu bo riba Dios su palabra riba su palabra cosnan sosode awe meinta oh sea bon bini spiritu di Dios bo tambe sea bon bini awe meinta den ora di poder i nos ta mira dilanti pa awe meinta si oracion cu bo. Bini, nos lo oh, personalmente, personalmente na final dje servicio era mainta, nos a res cu varios hende y pa mas atardi yamada, ruman, mi no por kere, mi no recuerdo cu ekipo vela aki ruman ta bisa. Señor a rosponde, contesta mi, oh Señor, obviamente, dank bo presencia, cu ta meimei hunto cu nos y ta cu nos, cu ta tur cos pa nos, obviamente, Señor. Dios bendiciona bo. Djis, ta bena be apetitivo. Habri bo apetito awe medio pa djis ki rato bo tin hamber dje palabra. Pero mi ta invita bo den un forma particular pa bo yega. Ta un ministerio habri pa tur hende, no ta importa religion, denominacion, status social economico, bo creencia, pensamento, afiliacion politico, con rico, con pober bo ta, cuanto scol bo tin, pasobra nos tur tin mester di Señor. I di esaki ta e awa ku si bo hañ'é, bo ta bo ta konsiderá tur otro kos ku bo tin komo basura. Asina apòstel Pablo di, Tur loke mi ta tin komo sabiduria, konosementu, loke mi ta tin mi ta konsiderá komo basura kompará ku loke awe mi konosé. Mi por bisa bo eksaktamente, mi por testifiká dje asuntu ei. Título, skol, plaka, fama, enfin, tur e kos e kompará ku e konosementu di Dios. Nan ta nada di berdad. Smak i sa ku Dios ta bon. Realmente e tema poderoso aki di fe, e fe ku ta move montaña. Si bo tin e fe sufisiente pa kere Dios awemente, hopi di boso dis e fe di bisa, Señor, mi ta bai na e sentro di poder awemente. Den konfiansa i fe ku bo ta bai intervení, ruman, trese sirkunstansha ei. Trese e problema ei. Desafiá Dios awe, Señor, mi ta bai tende bo palabra. I den e nòmber di Hesus, bo fe lo salbá bo awe. Bo fe lo kambia sirkunstansianan. Bo tin e fe ku awe mainta. Si bo tin e fe ku awe mainta, sali bo bin. Esei ta fe. Sali bo bin. Manera bo tende ayer, e fe ku bo bisa bo ku mi ta bai, Señor, pasobra mi sa ku bo palabra ta sí i amèn. Oh, sí, Señor. Laga bo pueblo bai awe mainta, Señor. Bo presensia ta asina dushi, Señor. Nos ke mas di bo, Señor. Dios bendiciona bo e meinta. Si plama bo tei. Un bia mas dos homennan di oracion, tres bia ocho, sero un binti, i tres bia ocho, sero un sinkuenta i sinku. Mi ta bini na bo e meinta meditacion, si bo ta prepara, kende ta prepara bo curason pa entra na bo aperitivo, e shete minuut di palabra pa encurasha bo, pero bo ta cos ami ki invita bo pa bo tin fe. Fe ta e fe di Abraham e ku ta sali bai. E fe di Noe ku ta bai kaminda Dios a mand'é. E fe di e siegu ta bai kaminda parti e di bisa Bartimeo bin. E fe ku ora bisa Pedro bin, Pedro ta bin. E fe ku a bisa amo bai Siloam, amo ta bai. E fe ku a bisa bisa leprosonan bai. E fe ku ta akshoná. Awe si bo tin e fe ei, bin konfia Dios. Hopi di bos lo pèrdè bo milager kontesta pa desobediensia, pasobra bo no tin e fe pa move. Mi ta bisa bo testimonio bibu di hende ku ayera, siman pasá a bin. I ayera nan a bin bèk pa deklará kosnan grandi ku Dios a hasi ora nan a kere Dios. Bo ta invitá bo mainta. God bless you. Bo presensia tur kos, Señor. O Señor, Papa sa bo mainta. Spiritu Santu Dios, sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, bin i move. Mi ke bai de ora bo revelá bo mes. O Dios, bo presensia tur kos. Spiritu Santu di Dios. Sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santu di Dios. Bin move. So mi ke bai. Mi ke bai. Te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presencia ta tur kos. Bo presencia. Awe medio dos numbernan pa tur peticion di oracion. No duda pa yama, yama cu fe awe medio palabra di Dios ta bisa asina aki, atencion. Fe ke men actua riba Señor su palabra. Pedro di nos pisca henter anochi sin cue nada. Sin embargo riba bo palabra nos ta bay. Fe ke men actua riba Dios su palabra. Ante ora ei, milager a tuma lugá. Bo mei ainda bo tin por aktua riba Dios su palabra. I su palabra ta bisa, Si dos di boso bai di akuerdo pa kualkier kos riba tera i hasi orashon, Señor ta bisa, Mi ta hasié pa boso. Aktua bo mei ainda. E ruman ke bin di akuerdo ku bo mei ainda i mira Dios obra. Yama ku fe, Señor, riba bo palabra mi ta yama. Bo a bisa si nos bini akuerdo. E numbernan bo bini akuerdo ku nan wemei ta e number tres bia ocho sero un binti, tres bia ocho sero un binti i ocho seis ocho. Tuma bo nota e number ki no ta asina familiar, mi skibié, ocho seis ocho, ochenta i ocho, nobenta i un. Ocho seis ocho, ochenta i ocho, nobenta i un. I tambe tres bia ocho ser un bindi mientras mi ta naba awe meinta e meditacion, e aperitivo, e appetizer, i pa djis e cuminda pisá cu awe lo yena bo di berdad. Nos ta den buki di San Juan. Mi ta ripiti e mesun historia dje remeinta. Anto e mainta San Juan capítulo dos nos ta haña e promé milager di Hesus. E promé milager di Hesus. I ken sa, awe bo den mi bo promé milager di e aña aki, si bo tin fe. Mi ta konfia Dios ku awe bo haña e kontesta ku bo ta spera. Tin wende mester di milager den bo finansa, den bo relashon ku ta morto. Tu hende awe den bo salud bo tin mester di un milager. Ta mi orashon ku Señor si bo ke, bo por. San Juan dos versikulo unu Beibel ta bisa i riba e di tres dia tabatin, nos ta bana habi e alabansa pa wemei, ta kuminsá prepara nos kurasonnan tambe pa, o Señor, bo palabra wemei ta. Bo ta meimei di nos, Lord, you are here. Thank you, Jesus, for your presence. Sí, Señor. I San Juan capítulo dos. I riba di tres dia tabatin un kasamentu na Kana di Galilea. I e mama di Hesus tabata einan. Maria, mama di Hesus, tabata tene kasamentu. I Hesus i su disipelnan tambe tabata kombidá na e kasamentu. Ora biña a kaba, i ora biña a kaba, e mama di Hesus a bis'é, Nan no tin biña mas. I Hesus a bis'é, Muhé, kiko mi tin di hasi ku bo? Mi ora no a yega ainda. I su mama a bisa e sirbidónan, Kiko ku e bisa boso, hasié. Tur loke e papia bisa bo hasi, hasié, i lo bo mira kosnan maravioso. Lo bo mira kosnan grandi. Palabra di Dios a mei. Tur loke bisa bo hasi, hasié. Biña a kaba di matrimonio aki. Biña simbolisá bida. Tin wende awe mende bo bida a kaba. Bo ta na bida pero bo bida di goso, e bida di sentido, e bida ku ta na bo propósito. Bo bo t'ei pero bo no tin bida mas. Bo t'ei pero ya bo no tin soño mas. Bo t'ei pero bo no tin speransa mas. Bo t'ei pero bo a entregá na un bida mediokre, un bida gewoon di lora numa bai. Awe ke na bo bida nobo, bida abundante. Kisas un hende bai meinta, Oh, enemigo a hòrta, mata i destruí bo kas, bo relashon, bo yunan, bo t'ei. Kisas e matrimonio ku bo ta den awe meinta, bo ta huntu bou dje mesun dak, pero no tin bida mas, no tin komprendementu mas, amor, fieldat, kariño, bon komunikashon, e kos ku no t'ei mas. Oh, awe meinta su ke bisa bo mi ke papia na bo. Biña kaba, e ke papia na bo tambe awe meinta. Mi tin fe den matrimonio aki awe meinta, den e nomber di Jesus. Señor ke papia na bo awe meinta, tur loke bisa bo hasi, hasié. Awe ke bisa bo, bin ku bo matrimonio. Bin ku bo matrimonio. No importa kiko hende ta pensa, bin abo kuné pa orashon awe meinta. Bin kuné. Oh, pero awe meinta tin ku biña kaba den bo finansa. Binifiká tambe prosperidat, alegria, goso. Tin una meinta finansieramente bo kuentanan a seka, bo pos a seka, bo situashon, bo a bai na bo reserva, bo a gasta tur kos i biña a kaba. Oh, tin una meinta emoshonalmente bo no por stima mas, emoshonalmente bo ta asina heridá, asina lastimá ku en bes di goso, pas, awe ta lamento, tristesa, depreshon, soledat. Biña kaba awe meinta. Tende mi meinta ku djaya banda bo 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 biña ta representá tambe éksito, viktoria, bo ta selebrá. Pero awe mi tin wende al kontrario, no tin éksito mas ta frakaso, kaida. Biña kaba awe meinta. Awe mi ku tur hende ku biña por a kaba. Bo goso por a kaba. Komprondementu por a kaba. Bo salud por a kaba awe meinta. Biña ta nos ta tous pa salud. Tin awe meinta bo salud ta kabando. Debilidat ta take over. Preshon, suku, Alzheimer, mi sa kiko ta, ta komiendo abo bo sernan stimá. Unda ku awe meinta biña kaba. Tin ku spiritualmente un tempu pa sirbi Señor, pero den hendenan ku un tempu pa sirbi Señor ku goso, bo a tende Su palabra, pero kosnan entretantu biña kaba. I basha tempu no bo iglesia, bo perde bo smak, bo perde palabra duru por a kibra bo, falta di atenshon, awe mi ke invita bo, ta tempu pa biña nobo, ta tempu pa un milagro. Kuantu hende ke un milagro awe mainta? Kuantu boso manera e dia aki kier mira kos kambia den bo bida? Bo ke mira Señor intervení anto e mama ta bisa e ora ei, Tur loke e bisa boso pa hasi, hasié. I awor Hesus ta papia. I awor einan tabatin seis tinashi di piedra pa pone awa den. I segun e kustumber dje purifikashon dje hudiunan, kada un un kontenido di binti pa trinta galòn. Hesus a bisa nan, Yena e awanan di tenashi. Yena ku awa. I nan a yena nan te na rand. I el a bisa nan, e ta bolbe papia bai di dos bia, Awor, saka un poko afó i hib'é pa e botelir. Pa mira ki ora e milagro tuma lugá. Señor ta papia, oh, oh Señor, yuda mi awe, e mensahe ta asina kla i bunita i poderoso. Bo skucha, Señor tin di papia promé. P'esei bo sa awe mente tema ta, bo por tende Dios papia. Pasobra ora Dios papia, e tin di papia promé, i ora bo aktua, kos ta sosodé. E di yena e tinashinan ku awa, nan a yend'é. Despues di ku nan saka un poko, hiba be botelir. Awe mainda ke invitá bo, mesun kos. Awe ke invitá bo tambe ke mira milager. Awe invitashon ta esaki, Bai Siloam. Bai, kaminda bo ta tene invitashon ei, respondé bo bai. Awe ke bisa bo, e ruman ki ta invitando bo ta ami ta invitando bo atraves di dje. Mi ke papia na bo, mi ke ministrá na bo. Bai na e lugá ku mi ta mandando bo awe mainta, i kos lo sosodé, lo bo mira bo milager. Bo, bo tin e fe pa kere Dios awe mainta? Bo ta kere ku bo ta un yu di, bo ta kere pa koinsidensia bo ta skucha awe mainta? Bo sa kuantu kos por a pasa pa mi no ta papiando ku bo awe mainta? Mi ta papia di mi mes. Si Señor no revelá mi no ta papia awe mainta. Mi ta papia di tur e outoridat ku shelu ta duna mi awe mainta komo un mensahero di Señor. Mi ke invitá bo awe mainta, tin un matrimonio ku awe Señor Dios milager den dje. Tin un relashon, tin un hende den bo salud, den bo finans, den bo relashon ku Dios spiritualmente, emoshonalmente, bo dia a yega. I ora bo ta lir, ora ta purba e awa ku a bira biña, i no tabata sa for di unda esaki a bin. I el a biña bisa bruidegom, Tur hende ta sirbi biña tende aki promé, i despues ku nan a bebe basta, esun di kalidat inferior. Ma abo a warda e bon biña te awor. O, abo a warda e bon biña. Beibel ta bisa e prinsipio di su milagernan i a manifestá su gloria, i tur hende a kere den dje. O, awe meinta. Ora Hesus ta bai, e di, Boso ta risibí mesun poder ku mi tin, i boso lo ta mi testigunan den Herusalèm, Samaria i te na último parti di e mundu aki. Awe mi ke bisa Señor ke ripití e hazaña aki den bo bida. Awe un bia mas ke papia. E ke papia awa den biña. E ke papia un milagro den bo bida. E ke bisa bo awe. Maria ke bisa bo na prome luga, Tur loke bisa bo pa hasi, pa bo mira, wak bo tin di tende. E di pa bo mira e milagro awe, tur loke manda bo hasi, hasié. I awe siervo di Señor bisa bo tende ki sali bo bin. Mi sa ki plan bo tabata tin. Tuna by the way bo ta riba otro rumbo, otro ruta, pero awe ke bisa bo. Bai, bai n'e Sentro di Formashon Evangelismo na e diferensha Robodial na Radio Delta, Kaya Kolonel Kai Wego ta kore for di Marinier for di Hoofdweg pa Medio Kazerne. Awe ku mi sa bo bai. Oh Dios awe mainta, You are speaking Lord. Bo ta invitando hende. Tjun hende ku si awe bo rospondé, bo awe lo kambia den biña. Bo ta mester di un milager? Bo fe. Awor ta e ta na bo. Bo ta, bo ta hiba e awa, bo tin e tinashi, bo ta trese bo cup bashí pa bo reyena ku awa, pa Señor despues kambia awa den biña. Bo ta kla pa obviamente bin ku bo tinashi bashí. O obviamente biña kaba, bo tinashi anda bashí. Tin obviamente goso, pas a kaba. Finansieramente bo ta broke, emoshonalmente bo ta broke, bo ta kibrá, spiritualmente bo ta kibrá, soshalmente bo ta kibrá. Obviamente palabra duru a kibrá bo. Awe ki bisa bo bin ku bo kanika bashí, lo mi yena awa di bida ku di brota i kambia e awa ei den biña si bo rospondé. It's up to you. Awe mi ta yama bo fe pa bo fe ta grandi. Hesus a bisa, e muher a bisa, e mama di Hesus a bisa, Tur loke bisa bo, hasié. I awe nos ta papia p'e, nos ta su testigunan. E ke bisa bo awe, si bo tin e fe sufisiente pa bin ku bo kanika bashí pa medio di fe, lo mi yen'é ku awa ku ta brota den bida eterna, i lo mi kambia bo awa den biña. O Señor, awe meinta, danki pa bo palabra. Tin un hende awe mi lo rospondé. I awe lo bo breakthrough. Oh, Señor, realmente un hende ku tin mester di un milager, Señor. Tin ku realmente bo tambe biña a kaba den bo salú, den bo kas. Tur hende biña a kaba den bo relashon. Finansieramente biña a kaba. Emoshonalmente bo ta drained. Tin hende awe ku pensamentu asta mal a pasa den bo kabes. Bida a kaba. Bo no tin propósito, bo no ke ni tei mas. Bo tei pero bo tei. Awe si bo ke kambia e sirkunstansha aki na bo bida abundante. I entre e bida aktual i e abundante ta bo fe. Pero fe ta mas ku simplemente bisa Señor mi ta kere. Fe ta un akshon di fe. Awe presencia di Señor ta akinan. Awe ke invita bo den e nomber di Jesus Lord you're in this place. Your spirit is moving in this place right now. Mi ke invita bo mente presencia di Señor ta akinan. Sali bo cas bo bin. I awe Señor lo papia na bo ministra na bo y cosnan lo sosode. Nos lo reza pone man riba bo awe. Tin un enfermo lo ta saná. Tin un awe nos lo reza i bo finansa lo ta restaurá. Tin un awe bo salbashon lo ta restaurá. Lo bo risibí e pas ku Dios ta duna. Kere Dios awe mainta. Esaki ta skakmat. Esaki ta gewoon e loke Señor su Palabra ta bisa. Mi ta ripitié pa bo awe mainta. Mi ta alabá bo, Señor. O, danki, Señor, awe mainta. Tin un hende ku biña kaba. Porque si Señor realmente Señor cambia awa aki den biña Señor. Yena mi copa oh Dios mi ta halsé. Mi ta beni e telefon pa esnan cu no por yega pero awe ke nos resa pa bo presenta bo caso dilanti Señor den e sala aki. Pasobra bo no por yega di berdad anto bo bebe di fe bo ta yama. Mi ke tuma bo nomber awe mente pa mi resa pa bo. Pa Señor cambia awa den biña. Pa Señor cambia lamento den baile. Pa Señor cambia tristesa den goso, fracaso den éxito, scuridad den luz, bida sin smak pa un bida yená cu smak. Oh, awe mainta, Señor, si Bo ke, Bo por. Fe di hende lo haci diferencia. Yama cu fe. Bisa, Señor, ta ami. Yena mi kandika, Señor, kambia awa ki den biña. Bo tin mester di un milagro di Señor realmente den bo kas. Biña a kaba, salud a kaba, goso a kaba, pas a kaba, finansieramente, emoshonalmente, spiritualmente. Den tur dimenshon, kualke dimenshon awe, biña a kaba. Yama riba e outor, esun tin tur poder. Awe si bo ta e persona ei, yama ku fe i pa otro siman bo na testimonio. Bo di, Mi no por a yega. Esnan ku por yega, bo tin di yega, pasobra loke a manda bo hasi, hasi e yega. Pero pa esnan ku no por awe mainta, mi ke invitá bo e ora ei, yama mi. Yama e dos numbernan, tres bia ocho sero un binti, tres bia ocho sero un binti. You are here, Lord. Yama tres bia ocho sero un binti of ocho seis nuebe no ocho seis ocho ocho seis ocho ochenta ocho nobenta un ocho seis ocho ochenta ocho nobenta un. I djis mi ta belia nan pa mi tuma algun nomber na mi di persona ku bisa ta mi ruman. Abo tambe bin aka, bo bisa, Señor, mi ta bin ku mi kopa bashí yené. E ta bisa bo yené ku awa, i mi ta hasi un milagro den bo bida awe, si bo tin e fe aki. Pero loke el a bisa bo ta si bo no por yega, pero e mandato ta yega, bai kaminda e ta. Hasi loke lo bisa bo ta. Si bo no por yega, mi ta tuma yamada di hendenan ku no por yega. Mi si bo por yega, no laga bo falta di fe stroba bo. Pa bo milagro tuma lugar. Si bo por a yega i bo desobediensia, Señor lo no skucha bo, mi ruman. E bèrdat ta pa falta di fe pa nos lo pèrdè nos milagro. Si bo no ta kere Dios. Keep playing as Ntokozo comes. Keep playing. She can sing this song with me. See, we never rehearsed this one. This was not part of the plan. I just felt the song was bubbling in my spirit. Can you get her a microphone? Worship and adore your holy name. You are here, tell him you are here. You are here, Lord. Awe mainta mi ke invitá un i tur. Hendenan ku ta mester di Señor kambia bo awa den biña. Hende ku ke stòp di yora, bo ke Señor kambia bo lamento den goso. Kambia bo lágrima di tristesa den lágrima di speransa. Tin hende ku den bo salud, bo ke Señor kambia koe bo enfermedat, duna bo bida abundante. Tin hende ku bo ke Señor saka bo dje debe aki na bo abundansia. Spesialmente bo relashon ku Dios bo a fria asina tantu, pero awe ke un toke nobo di Señor. Na e momento aki hasi loke Señor ta mandando bo. Mi tin dos number na e momento aki tur hende kuminsá di un maraviya, obra di Dios kambia awe di mi yena tinashinan bashí, yena bo ku abundansia. Yama awor aki e dos numbernan, tres bia ocho sero un binti. No duda pa yama, bo fe lo sana bo. Kere Dios awe mainta i kòrda e mandato dje esnan ku por yega, Bin! I di tur loke manda bo hasi, hasié i lo bo mira. Hasi, pabia e fe ta bini dor di tende palabra di Dios, obedesé palabra di Dios. Esnan ku bin awe mainta lo mira Dios hasi kosnan maravioso. Mira dos numbernan awe mainta, un bia mas, ocho seis ocho. 88 91 Ocho yama e number awe E ruman aki m'a mira hasi orashon ku hende ku fe i mira enfermo wòrdu saná. Yama awe mainta ocho seis ocho 88 91 I tambe number tres bia ocho sero un binti tres bia ocho pero awe mainta den liña mi ta bay liña tambe amplio asina aki den studio e bisa Señor ta mi. Seka mi tambe ki banda, Señor. Biña a kaba, o Dios. Biña a kaba, Señor, awe mainta. O, intervení, Señor, kambia mi awa den biña, mi ta halsa mi kopa. Ami, Señor, tambe awe mainta. Konfia Dios awe mainta. Bo no por yega, pero simplemente bo por yama. Si esnan por yega, bo tin di yega. Mesan ku no por realmente hasi loke Señor ta mandando bo. Nos no ta buskando un bia mas, ni fama, ni plaka, ni ni di nada dje kosnan aki, ni siguidó. Nos interesa bo bienestar, bo salbashon, pa bo alkansa bida abundante den Kristu Hesus. Mi ta bay dia na live tres bia ocho sero dos sero sero awe meinta. Hendenan ku bisa Señor simplemente Señor ta mi. Cambia mi awe den biña, Señor. Yena mi tinashi na awe mainta, Señor. Ken bo ta? Ken bo ta awe mainta? Esnan ku bai live. Bisa, bo tin mester di un milagro awe mainta, Señor. Yena mi tinashi. Ruman, bon dia. Feliz mainta. Feliz mainta. Mi ta, mi ta pidi pa mi e biña pa mi aros. Oh, Señor. Kon ta bo nomber, mi ruman? Elen. Elen ki bisa bo, Señor, mi tambe, Señor. Biña caba. Señor, tendí len su grito, mi ta uni kuné, su biña kaba, Señor. Su biña kaba. Oh Dios, awe mente intervení. Kambia awa den biña, yena su tinashinan, oh Dios. Kambia awa den biña. Ken mas? Laga Señor tende awe mente, laga e tende bo grito. Oh, i tur loke manda bo hasi. Ruman, bon dia, felis mente. Bon dia. Bon dia, mi ruman. Bertolino, e Señor ki bisa bo. Oh, aki bisa bo mente, ruman. Bin. Bin. Bai loke manda bo hasi, bin. Tende su palabra, we mente. Ken mas? Tiene mas ku Señor, mi, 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 Señor di bèrdat. Mi goso, mi speransa, mi bida, mi bida abundante a kaba. Mi bida kómodo a, Señor, asina ki mi no ke. Ken mas bo ta awe mente? Bo salú ta mester bin a kaba e banda tambe. Salú ta degenerando, bo fortalesa ta kabando, bo goso a kaba, bo deseo di biba a kaba. Oh, awe mainta bo viktoria a kaba. Pero awe bisa, Señor, mi no kier ta asina aki mas, Señor. Kambia e awa aki den biña, oh Dios. Hasi un milager pa mi. Mi ke por yama e dos number of fe awe mente. Un bia mas, yama ku fe awe mente number tres bia ocho sero un binti i e number ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un. I den studio live awe mainta yama mi tres bia ocho sero dos sero sero. Lo mi bin di akuerdo ku bo awe mente riba Dios su palabra. Mi ta konfia Dios kosa maravioso sosodé. Ruman bon dia felis meinta. Bon dia mi ruman felis meinta. Felis meinta. Pastor bon dia. Bon dia. Edward. Awe mente ki bisa bo Edward. Señor ki bisa bo mi ta Dios ku por. Pasobra bin serka mi. Mi ta dispuesto pa kambia bo awa den biña. Señor toka e hòmber ki awe mainta. Kambia su sirkunstansianan, o Dios. Dun'é bida abundante atrobe, Señor. Restour'é kompletamente, o Dios. Dun'é kosa mas grandi ku bo pidi òf pensa. E tambe kere bo palabra awe mainta, Señor. I ningun binse ka bo, bo no ta rechasá. O mainta, ken mas? Rapidamente papia cu Señor, e ta moviendo den lugar, He is here in this place and we can sense His presence and we worship You. Ken mas bin cay su dilanti bisa Señor ta mi, Señor cambia mi awa den biña, Señor. Señor mi biña a caba, Señor. Hacié pa mi hoy ainda, ken bo ta ruman? Un bia mas live den studio gemeente no tene miedo y berguensa ora kico hende lo bisa hende lo bisa ata su biña a caba berguensa Jesus bisa bo kita bo trankil mi ta haci cosnan cu ta sorprende tur hende tin hende a give up riba bo gemeente pero Jesus no a give up riba bo bo caso no ta perdi esun bo por cambia awe den biña a yega gemeente dis yama riba dje sa kita bo fe gemeente kere Dios. I bo a repará Dios semper tin un akshon di fe. Si bo no por yega awe, bo akshon di fe ta yama. Yama ku fe awe, mi ta kere bisa, Señor, mi ta yama e nomber aki. Den konfiansa i fe, o Dios, mi ta hasiendo loke bo a manda mi hasi awe mainta. Ku abo lo toka mi, yena mi, move den mi. Ken bo ta awe mainta? Yama mi. Tres bia ocho, sero dos sero sero. Lo mi resa pa bo. Den konfiansa i fe. Ku Señor ta bai intervení den bo kaso. Ruman bon dia felis meinta. Hola bon dia. Bon dia mi ruman. Nomber ta Yuela. Kon te nomber? Mi a kaba mi salud. Kon te nomber? Yuela. Yuela. Yuela wei meinta Señor ki bisa bo mi a tende bo grito i paso bo a kere den mi. Mi ke mi ta bai toka bo awe mainta. Señor awe mainta su tinashi di salud ta te abou Señor. Na e momento ki toka e muher aki Señor ku bo man sanador. El a cumpli bo palabra man bon dia feliz mainta. Bon dia. Bon dia. No por alcansa pero mi nomber ta Sherwin mi ta bin cu mi tinashi te cambia mi awa. Oe mainta Señor Sherwin ki bisa mi no por yega. Pero e meint ata mi cup bashí. Oh, Señor, ata mi tinashi blo bashí. Haci awe meint p'e, Señor. Oh, tur loke manda bo haci, haci. Esnan cu por yega awe meint a bin. Oh, Señor, awe meint, you're doing something new in this place. Señor, Sherwin ta bin seca bo awe. Intervene homber ki su bida, Señor. E tambe su biña caba. No tin nada imposibel pa bo, Dios. Bo por crea fo'i nada. Intervene Sherwin su bida awe meinta. Tin hende mas rapidamente nos mismo yama su Jesus tin di pasa p'e sala caminda tur cos ta cuminsa y bo tambe prepara pa bo bin pa bo participa dje alabanza bendiciona ruman. Ruman bon dia feliz meinta. Ruman ta sinti Abo, Señor, sabi, mi speransa ta den bo. Ke tu Oh, bai sí, ta Señor. ku bo por. Señor, menta. Astrid ta wardando riba bo, Señor. El a hasi loke bo a bisa, Señor, pidi. E di, Bo tin ku nos pidi, yama, lo mi skucha boso. Lo mi rekompensa bo búskeda. E di, Tur loke boso pidi ku fe, kere ku bo lo risibí, e ta bira di bo. Yam'é awe mente un bia mas. Tres bia ocho sero dos sero sero, bo ta yama rapidamente pasobra mi tin tur mi nombernan un tras di otro. Pa bo ta den awe mei, pa bo den e kaha di orashon. Ora nos a pidi Dios kambia awa den biña, segun nos a presenta cupnan bashí, vasonan bashí, vasnan bashí delante di Señor. Ken bo ta? Tres bia ocho sero dos sero sero. Ruman bon dia, felis meinta. Bon dia, mi ta pidi un sanashon pa mi pianan i mi brasa. Kon ta bo nomber mi ruman? Mierna. Oh, mira ki bisa bo mente, Señor. Mi tambe, Señor. E biña di salud a caba. Mi ta den un biña a caba, mi ta den dolor stijf, oh Dios, den momento aki. Toca Mirna, Señor. Toca Mirna cu bo man sanador. Mi no por move, ma el a yama cu fe, Señor, mi confiansa ta den bo. Sigura bo mes cu bo ta glorifica Dios despues djaki. Interveni den su bida, Señor. Si bo ke, bo por. Si bo ke, Señor, bo por recompensa su buskeda awe mainta. Ken mas? Tres bia ocho sero dos sero sero e dos numero bo habri bo kurason ki ruman por bai den detaye ku nel e bin di akuerdo ku bo. Mi ta konfia Dios obviamente intervenshon djariba. E numbernan ei ta tres bia ocho sero un binti i ocho seis ocho ochenta i ocho nobenta i un. Ruman bon dia. Bon dia, mi Bon. nomber ta Daida i mi kier pa Señor yena mi tinashi pa mi. I hala mi mas cerca di. Oh si Señor, oe mei deseo di bisa bo Señor, bo deseo ta genuine, bo deseo ta genuino awe meinta. Señor, e ruman ke ta desea bo yena su tinashi, hal'é mas cerca di bo, dun'é biña spiritual, oh Dios. Si bo ke, oh Dios, bo por. E ruman ta wak riba bo, Dios. Ken mas obviamente? Kos a sucede den lugar ki obviamente fe ta moviendo. Fe ta moviendo den momento aki. Ruman bon dia, felis meinta. Mi ruman bon dia. Bon dia ruman. Kosnan ta hopi teribel. Por hasi un orashon pa mi Shirley. Shirley awe meinta Señor a tende bo grito. Señor Dios Shirley awe meinta kosnan ta teribel Señor. Mi posnan a seca. Pero awe lo pone su speransa, oh Dios, den bo. I bo palabra ta bisa, Señor, cu ningun cu busca bo su cara lo keda decepciona. Mighty God, my God, my God, my God, pa bo nomber keda glorifica, interveni den lugar cu awe meinta. Tin un hende mas. And we worship. Oh Señor, your presence can be felt in this place. Tres bia ocho sero doce, rapidamente, rapidamente, mi tin dis un par di nomber, tin un hende ku awe ainda. Pasobra Señor tambe yena mi tin nashi, Señor. Ken bo ta? Esnan ku no tin tempo, su tempo ta kòrtiko ora ku kisa e numero ta okupá, pero yama tres bia ocho sero dos sero sero, Señor sa di bo kaso. Ta komo su Señor kòrda riba mi tambe. Segun bo ta yena tinashinan, segun bo ta kambia awa den bia, kòrda riba mi, o Señor. Ruman, bon dia, felis mainta. Bon dia. Ani plus mi yu hòmber Xavier, ami ku mi nietu Zion. Kosnan ta masha bon. Awe mi ta, Señor, atende bo gritu, Señor. Nan tambe biña kaba, Señor. Kosnan no ta bon. Biña a kaba, Señor. Goso a kaba, Señor. Señor, si Bo ke, Bo por. Kòrda riba Anny, Javier i Daya awe mainta, Señor. Txeu hende mas. Rapidamente, rapidamente, tres bia ocho sero dos sero sero. God's presence is in this place. Ruman, bon dia. Ami ke ora shuman Juni. Juni awe meinta. Señor a scucha bo. Señor e homber ke bisa bo awe meinta corda riba mi tambe Señor. Mi tambe bin a caba Señor. Pero bo ta Dios. Oh danki Señor, danki Señor bo presencia. Su presencia ta kinan. It's time. Bo tin net un par di minuto mas pa bo yama awe. Mi tin un hende ku bisa, Señor, ta mi. Mi biña tambe a kaba, Señor. Oh, Señor, awe mi ainda kòrda riba mi tambe. Ken bo ta, ruman? Bon dia. Bon, bon dia. Mi nòmber ta Ronald. Ronald, awe, Señor ke bisa bo, Mi a tende bo grito, Ronald. Bo di, Señor, ora bo ta cambia awa den biña, corda riba mi, no pasa mi forbij. Ronald ta meinta cu Señor recompensa bo busqueda y bendiciona bo. Kòrda invitashon di Hesus ta bai meinta esnan ku no por yega bo ta yama. Pero e mandato dje muher ta, di e mama di Hesus ta, loke manda bo hasi, hasié. Yahweh mandato ta bai riba e awanan, bai Siloam, bai na e lugá ku mi ke mustra bo awe, e sentro aki di milager, di maravia di evangelio, habrí pa tur hende. I einan lo e mustra bo mi obra. Sali bo kas bo bini e momentonan aki. Bin eksperenshá awe poder di Dios. Lo bo drenta, lo bo sinti mesun reunshon di Spiritu di Dios den lugá aki. Definitivamente tur ta bisa bo e mesun kos. Ruman Spiritu di Dios ta move. Mi ta tumando e ultimo dos nombernan live awe. Mi ainda ta sperando ku tur otro por yega yega pa nos por kuminsá pasa den sal un djis i kuminsá e servisio bendishoná awe. Ruman bon dia. Ruman bon dia. Bon dia meneer, mi kier a pidi un orashon pa Najaisco Vital. Kon ta bo nomber? Najaisco Vital. Najaisco. Ban tuma nota awe di mi ta taba basa hende homber awe bisando Señor mi tin mester di bo. O Señor awe meinta. Awe pi hende homber ki bisa bo Señor mi tin mester di bo. O hopi nos no mira para tin manda porte snack. Tin bia para einan ke serbes den man pero tin bia biña kaba dia bieu. Tin bia einan hopi beta soledad. Tin hopi no ke atmití, pero nan goso, bida kaba. Tin bia na pera nan yunan, nan sernan stimá, na pera nan matrimonio. Pero awe ruman mi ke invitá bo stòp di kamuflá. Señor ke kambia bo awa den biña. Stay pretendé ku bo tin awa i biña. Bin na Hesus awe manera bo ta. Bin bashí manera bo ta, lo yená bo. O Tata, oh, mi ta tuma e ultimo dos semana awe meinta, mi pasa pa e sala awe meinta, sperando hopi di boso obedesé, rospondé, manera e muher a bisa, Si mi bai, mi ta tochi su bisti lo mi ta saná. Tata, si mi, mi ta konfia, si mi yega, anto esei ta e fe, mi ta bai, ke mi ta manda mi awe meinta, Señor. I mi sa ku lo bo hasié. Si bo sali ku e fe i konvikshon ei, lo bo haña bo rekompensa den e nòmber di Hesus. Mi ta tuma e último dos nòmbernan awe meinta, na tres bia ocho sero dos sero sero. Ken ta e último dos nòmbernan aki awe meinta? Mi hende bo sigui mi dos otro numbernan ku ta ocho seis ocho. Skibié pa bo yam'é ungi di Señor ta resando ku hende. Kos ta sosediendo. Ocho seis ocho ochenta ocho nobenta i un i tambe ocho tres bia ocho sero un binti. Mientras live obviamente e ultimo dos numbernan prome ku mi pasa pa e sala di maravia di kosnan ekselente kaminda awe ta manda bo. Su mandato ta bai Siloam. I lo bo bin ta mira. Bin riba e awanan. Bin no pasa basha bo tur obstáculo yega. I lo bo mira e man di Dios. E tema awe meinta, Bo por tende e bo. Si bo tende Dios papia tur kos ta kla, mi ruman. Si bo por tende Dios papia bo ta kla awe meinta mi ke pa bo sa. O Dios awe meinta revela bo mes. E ultimo yamada dos semana awe meinta live tres bia ocho sero dos sero sero bo tin mester di un toke di Señor. Yam'e bisa Señor mi kopa ta bashí Señor kòrda riba mi kòrda riba mi tambe awe meinta ken bo ta e ultimo dos ta awe meinta ta vezi tres bia ocho sero dos sero sero e ultimo dos ta awe meinta min ke ser sin e perti un hende awe meinta ene ke no por yega mi tin di yama ken bo ta awe meinta bisa Señor kòrda riba mi ruman bon dia felis meinta. Felis meinta. Felis meinta mi ruman. Mi kier a pidi un orashon pa Joao Manuel Lucas pa pronto rekuperashon. Señor awe meinta touch Joao Manuel Señor nos tambe conoce Señor Señor ke mi da Joao ta na momento ki Señor tokeo Dios. Si bo ke, Señor, bo por. Pa bo nomber ta glorifiká, o Dios. Duna Joao e fe awe meinta, Señor. Touch this man, Lord. Heal and deliver. Nos konfiansa, Dios, ta den bo. Tin un nomber mas ku nos falta awe meinta. Ken bo ta? Señor kòrda riba mi. Señor, mi awa tambe a kaba, mi biña a kaba, mi tinashi ta bashí. Ken bo ta awe mainta? Señor ke papia awe abundansia den bo bida awe mainta. E ultimo nòmber awe mainta. Tres bia den live, tres bia ocho, sero dos, sero sero. Esnan live awe, si ta e ultimo yamada ku mi ta tuma, ta bo. Dal bo grito awe mainta, abo ku no por yega pero grita atraves di tres bia ocho, sero dos, sero sero. Mi ta laba bo, Señor, bo presensia awe mainta. Your holy name. Tin un hende mas. Abo mes. Kisa bo yama niun bia prome. Pero awe bo tambe sinti Señor papiando na bo. Bo tambe realisa ku bo awa kaba. Biña a kaba, goso a kaba, prosperidat a kaba. Awe ta lamento i yoramentu. Ken bo ta? Ruman bon dia, felis meinta. Bon dia, mi ta ke pa mi tinashi nan wòrdu yená den nòmber di Kristu Hesus. Kon ta bo nòmber? Mariana. Kon ta bo nòmber? Mariana. Mariana we meinta. Sosodé ku bo segun bo ta kere. Sosodé ku bo segun bo kere. Den e nòmber di Hesus. Mi ke invitá bo mente bo ta sigui yama e dos numbernan esnan ku mester yega ainda awe e muher e mama di Jesus a bisa disipelnan asina aki i e sirbidónan asina aki tur loke e bisa bo hasi hasié awe Jesus ta papia atraves di su sirbidónan ku pidi e papia na mi awe mi tin invitashon ta e ta bin for di shelu ta di mi mi ta buskando siguidó personal no si tin mester pasobra mi no por hasi milager pa bo. Pero awe mensahe di Señor, tur loke bo tende pa hasi, hasié. I ora bo hasi loke Dios manda, Señor papia na bo. Loke Dios bisa ta sosodé den bo bida. Awe ke invitá bo, bin riba e awanan. Lo mi na bo, lo mi hasi bo kana riba e awanan. Bin, lo mi yena bo kopa. Bin, lo mi sana bo heridanan. Bin, lo mi na bo bida nobo. Bin, lo mi yena bo, lo mi lanta bo spiritualmente. Bin i lo mi touch bo seka bo lagrimanan wei meinta. Entre loke Dios tin prepara pa bo, entre abo i Dios su promesa tin fe. Anto fe ke men kore Dios, kere Dios. Anto kere ke men di bisa mi ta kere. Kere ke men manera muher a hasi sali bai, Bartimeo a bai, Abraham a sali bai, Dios ta papia Noe ta bai, i ora bo bai. Na kaminda awe mi ta konfia Dios. Manera bo sali bo kas bin kaba e obra di sanashon e milager a kuminsá, pasobra bo fe ta grandi. Sosodé ku bo awe meinta segun bo ta kere, den e nòmber di Hesus. Sigui yama e numbernan un bia mas, tres bia ocho sero un binti, bo por sigui yama, i e number ocho seis ocho, ochenta i ocho nobenta i un, miéntras nos ta pasa bo e meinta. Pasobra mi sa segun bo ta skucha bo tin di prepará. Right? Ken bo ta skucha preparando pa manera nos pasa asina ki bo ta yega, sa bo sigui skucha den auto i yega. Dios bendiciona bo e meinta. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Reign, reign. There is none like you, Lord. Everybody sing it now. Say you are Elohim, yeah. Roma, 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 Koshabaneba. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. Elohim. Ancient of days. Everybody sing it. Sing it. Come on, sing it again. Say you are God. Say Elohim, yeah. Ancient of days, yeah. Say there is none Jesus. I've searched all over, there is none like you, Lord. Ancient of days. Reign, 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 reign. You are God, say Elohim. Ancient of days. Nos pasando pa sala, obviamente, mi tur kos ta kuminsá na momento aki. Sali pa bin sentro ku obviamente di maravia respondé. Mustra fe akto pa Dios su invitashon obviamente. I Dios ta fiel, el a hura ku lo kum, lo kumpli el a primintí, el a primintí obviamente kere. E ta un Dios kumplidó, e ta fiel. El a hura na su mes ku e ta kumpli su palabra. Obviamente bai, tur loke manda bo hasi hasié i lo bo bin ta mira. Awe mandato ta bin. Hasié i lo bo mira. Bin ku bo bashí. Bin ku situashon riba un papel, depositá den kaha di orashon. Hasié obviamente lo mira kos tan grandi den nòmber di Hesus. Sigui yama dos number obviamente, nos lo ke presentá bo nòmber durante e programa. 3 bia 8 0 20, 3 bia 8 0 20 i tambe 869, no, 868, skucha e number bon. Bo por sigui yama interes mainta aki 868 88 91. 868 88 91 i tambe 3 bia 8 0 20. Yama awor aki pa bo kopa wòrdu yená. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural.